Мексики атлы мультфильмны сиереттік бізім кичік сиержелеріміз зіле. Енді де олар боле бір мектепке азырланып кеткендір. Ағранаңыз кебі бізім студиямызда енді де мусафырлер болына, бе олар тамам мектеп оқыш іле бағылыдыр. Али бұлар кім тақдим еді? Мен тақдим еді? Еві. Йоқ, шынды бақ өле олды. Достар, мен нені қайдет мегер істер едім асында мұны балылар мектепке ашықалар. Бізім мұсафырлеріміз ісі мектептен ашықтылыр, өле біраз құртылдылыр, векелділер бізім студиямызға. Өле әжайы бір мектеп, егер де сіз бұл логотипнен танышсыныз, демек, сіз бұл мектепнен енді бір кере ішіткеніз. Истедатлы балалар үшін Қырым гимназия интернатындан бізге мұсафырлер келді, ве тамам шынды олармен таныш олмаға да керек. Бізім студиямызда Зарифе Якубова инглиз тілі оқушысы, ве оның янында Мустафа Чубаров 11-ші сынып талебесі. Сәлем алейкум, қош келдіңіз. Алейкум сәлем. Сабаш шерпеніңіз қайырлы болсын. Сау болыңыз, сізді қайырлы болсын. Сау болыңыз. Асылында сабаңыз бүгін насыл башланды? Әрші яқшы ма? Геже-геже контроль үшлерін тек шырып, шынды саба әрте тұрып, бұнда чапып келдік. Менде да ақшам экзамендерге азырланып, сұқымында азырланып келдік. Аңылшылды. Асында білеміз, шымды сізде өлі реклама кампаниясы башына, гимназияда. Бұнан әвел, істеді қолі, ұмыми мәлімат олсын, гимназия шымды ненен яшай, нелер бар, нелер япыла. Ну, мектебіміз 90 учительнесінде начал ұшқан дан сон, енді пек чоқ дегішті, ама әпсі бір, насын, имкенларымыз, өленде қала, балаларын тек воспитание, тәрбиеден тек дегілді, енді, йоқ, тек образование тарафынан дегілді, тәрбиесінен де бақып. Үншін шынды реклама вақытында, не вақыт аннатыйық, біз шынды екі балабан бір мерасим азырлайық. Ярын бізде день открытых дверей деген бір күн олажақ, ве бұ күнде де бір спортив фестиваль олажақ Белбекская долина дегені. Мұны, ну, мектебіміз яқшы әтіп үшілі, балар дады чоқ келі, дады чоқ инсанлар мерақланы. Мектебіміз ненве, мұт әдеміз бұй үлді дады, насын, адарионный, олен, ақылы балачықлар дады келір бізге, ве яқшы-яқшы үшілері сілет осы. Өлі іш тарафы тәлібелерден де сұрамақ керек. Асында, Мұстафа, айтармысын, шымды мектепте насыл, мұна аят насыл кече? Пек өзел, біздіңді яшаймыз, оқымыз, ама біздіңден чықам, мұна уже 11-ші сынып бітіріп, біз балларынен санки ағақаде олдық. Демекте мектепінде қалдырмаға істемейсіз, кетмеге де істемейсіз. Яқшы. Реклама. Рекламаға кешсек. Демек, шынды реклама кампаниясы білгеніме көре, сіз шынды Қырымның әрбір көшесіне барып, мектеплеріне кіріп, рекламасын япасыз, ве бөле бір триплетлерінен таныштырасыз, ве дабыршылер. Ярын ашық күнлер, өле ашық қапылар күні олажақ. Нелер, не ерде? Мұна екі мектеп. Бұрысы Ақмешті, бұрысы Бақчысарайда. Яғни, дата вселетлі жа айтыңыз, не ерден асыл кечеджек? Ну, бізде шынды бір дегішмелер олды. Бектебіміз ярысы бүйік сүренде, танковый көйінде ола, ве ярысы Ахмечетте. Шынды үш ел енді біз танковый ерінде балыларын чағыры ханда, ачық қапылар күніне, ве анда да балылар кіре оқымаға. Үншін бұ мерасим ярын олажақ танковый көйінде, саат онда башлайып. Мен тек әрін істедім айтмая бұл реклама үшін. Мектебіміз өлен башқаларындан башқа олғаны үшін, балалар анда яшай. Үншін түрлі-түрлі көйлерге вары ұйқай. Бетте бізде Керчтен де балалар бар, Армянсктан да балалар бар, Кефеден де бар, түрлі шеерлерден. Үншін бұл реклама вақытында бұл үш афтан үшіне нақыдар, анда үш юз, ең, үш юз. 150 мектептен чоқча зиярет етемізді. Бұл рекламадан
рекламадан сон, день открытых дверей Олганда, анда адамлар, бүлген адамлар келиде, да, да чох суаль сурамай олылар, да, да чох огренмеге олылар, балар нен танышмая, лафетмеге, базы, насын дейм, активности дегенде хатнашмая мүлкін ве осыны дуймая олен талебеки бы. Мустафа Даннатыр насын кечи у ачыхапылар күні? Бу ачыхапылар күні біз пек тұрыштық гүзель кеткен үшін талебелер озын проектлерін көрсетіп, да гүзел-гүзел ве мирақлы бір ярышлар жапарық. Ама ең балуан ярыш бұл Белбекская долина турнирі, футбол турнирі кечіжек. Онда біздің футбол тақымыз башқа Севастополь, Ахмеджит ве Бақшысырай Чевірчетлерінен, көйлерінен, тақымарынен ярыша жақ. Біз есе бек... Қорқасыз? Йоқ, еді қорқасыз? Йоқ, қорқмайық. Біз яқшы етіп азырланыйықты. Ве ән мұйымы бүтін бұ мерасимлер, ән чоқсы балар ярдым етелер. Мұстафаның сыныфы, меселен, бұ турнирын чоқсы өзілері сіз япасыныз, я? Призларында, еделерінде азырлайлар олар, бүтін ярышмаларында, насын, даже насын делер, футбол несыны поле, балар кетірділер хумы өзілері, я? Темызледілер. Әне оқадар сіз ұзыңыз азырлықлар көрес. Бұда пек мерақлысы асында. Бұл футбол ақында егер лап үрсетсек, менің мемзім, егер де Гүлнара разылық берсе, сау олыңыз Гүлнара қаным, футбол мемзісіна кешсек. Білгеніме көре, мұна бұд Белбекская долина адлы ярыш, әр вақыт ойлы олайды ке, мұна ғалипчысы кім бірінші ола, о соны есе Бақшысарай район бойынша футболда іштірек етеді. Ама бұйыл футбол Бақшысарай районында олмай жақ, тұр ярышы. Енді бізді есе седіқ озымыз ярышыны да бүйіклетмек, мирақлы япмақ, да яқшы бір призлер алмақ. Демек, келіңіз ойлы аңлашайық. Ярын ойлы ачық қапылар күні саат қашта олажақ? Ярынке ачық қапылар күні саат 10-де башылай жақ. Ве, да, аннаторым, екі парчасы ола жақ. Бір тарафтан спортив вақиялар ола жақ. Ве, екінші тарафтан, да, мектебіміздің образовательный средасын оғырені деміз. Анда бір қачтене площадкалар ола жақ. Бір денесі научно-техническая выставка. Анда бізім оджаларымыз, химия, физика, математика оджалары түрлі эксперименттілер көрсетті жеклер. Я әпсі озыны яш физиклер ве химиклер озы дұймая олырлар. Сон дан выставка оджақ Крым наш общий дом, бізім юртымыз. Бұ выставкадан бізім сынып оджаларымыз, балларнен бер-бер, Қырымдаки бүтін яшаған милетлерін мединиятын көстермекіні азырлай олен бір выставка. Анда да концерт программасы ола жақ, түрлі ашларын да ашамай мүлкін. Аш олсаңыз, келіңіз. Мен ратлық күнлерінің не ерді кечерегі жегімні енді білем олды. Айтыттым. Асылында бұл мектепті оқымақ күшін балалар насыл құсетлер олі толы олымақ керек. Олар имтиазлар бұрт кечелер? Әбет, бұл рекламадан сонра 3 июнь күнінде балалар келелер имтихан язмайы. Бұл 3 июнь күнінде саат 10-да өзлерінен бәрі-бер кереклер свидетельство рождения кетірмеге, оқыған мектептен справка кетірмеге керек. Ве ұл күнде
Улар бір имтихан язачақлар, 3 сатлық имтихан, анда логика, рус тілі, математика, олен білімлері, умуми насын бала азыр мы, бізде оқымая, болен бір имтихан кечірілежек. Сон, бұ имтихандан сон, 80, яда 6 бала, ен, олен насын, ен чоқ балалар алған сойы, улар адаптация күндеріне кечежеклер, адаптация несі недару. Адаптация да балалар бір афта мектебімізде яшап, оқыма процесс аннайлар, насын ожалар чалышылар, насын кечірілі дерслеріміз, ве ен мұйымы балалар насын яшамая олылар мы, азырлар мы евден узақ яшамая, ве олен огренмеге. Ожаларда бақайлар насын балалар бұл процесске насын олар огренмей олар қыса бағытында нақыдаршы огреніп олырлар, чөнкі сон, бұ еді күнден сон, олар кенеде имтихан язалар, ве бұ имтихандан енді сон ұчта 60 бала келеджек, мектебімізге кереджек. Бұ 60 баладан 2 сынып оғыланлар сынып 40 бала, ве 1 сынып қызлар сынып олар жақ қызмет олса. Екім Мұстафа озын ақылында. Мұна шынды Мұстафадан олі нас айтқандай шаатта ойлы да айрыжы малюматын ештімеге естердік. Асында сен енді мезун оларақ, енді ярын бұрсығы мектептен кетесін. Ама мұна келеджек несілге, келеджек яш балаларға ойлы ұзын кештің бұл вақияларыны, ұзын яшап көрдің. Бұларыны ойлы сыр, білмем, баз заманлары, тевсейлері белкеде насы мұна келмеге, адаптацияны кешмеге, бұны яшамаға, насы япмаға? Мен же керек чоқша балаларнен кезмеге, оз-озынен бірінші вақытлар кезсен, эвесте жән, яда сон балаларнен кезсен, оқысан, бұ істегін қача, бе озыны сынасын, насын, ана-бабасыз ғайры, оласын яшама, олмайсын, бе мен же бұле бір сыр еқтір, тек пек қорқмай керек ме, оз-озын яшасан, оқысан, әрші яқшы олыр бенде. Керсектен айт, мұна бірінші елларыны қатырла, бірінші көрінлеріңі тамамшу адаптация насыл сенің үшін кешті? Ама мен әрілбетте веда істедім, ама сон баз вақытлары бұле яшап-яшап аңладым, әве істесем бұ ярдым етмейчек керек. Чоқша оқымаға, әве бірінші апмаға. Яғни чалышмақ керек. Аңлашылды. Мен керчектен де айтсам, мен бірінші күндерімді қатырлайым. Менде асылында ев ақында тұшын мейдім. 9 ел кешті, 10 ел, атта 10 ел кешті, мен әләді ев ақында оқадарлық тұшын мейм. Баз заманлары мұна бойлы тербе беріле ке, енді әрбіршіге өзлері япмаға азырлар. Бұна нағайрым, мұна әрбіршіні енді ғалиба аңлаштық. Сон ке, вақая, мұна тестілер, е, олажақ. Айрыжа мұна айтмаға естердік, мұна сізде язылған кечіруф ерлері. Е, бұны, сау ұлыс. Асында? Йоқ, сізде сау ұлыс. Кетмеге вақыт, йоқ, тоқтаныз шынды. Демек, мұна бұтынлі айтшайым, е, ресімлері де көзел. Демек, июнь үшінде? Е, июнь үшінде тек бұйық сүрінде де дегіл бір хачтене шерде олажақ бұйым тихан. Бұ Ахметшіт, Бақчысарай, Сақ, Ескі Хырым, Джанкой, ве Харасу Базар шерлерінде, мектеплерде мүлкін олыр бұйым тиханы кечмеге. Үншін күм ұзақ яшаған сөйлары ратсыз олмасынлар, мұтлаққа келсінлер. Ве базы балалар келер әрбу имтиханға баштан түшінер, йо, мен істемейм оқымая. Аннан бабам істей, яқшы, менде келерім бұнда. Ама сон, бұ имтихандан да сон, бір-бірлерінен лафетіп сон, анна әлер, а, бұнда мен рақылы бір шей бар екен, барып оқырым, барып бақарым. Сон өленде келелер. Емде бұ ачық қапылар күнінде, ұнытым айтмая, ұзақтан келген адамлар,
Эбетте ач олачаклар. Буна ратсыз олманыз. Бызым ожаларымыз ве балаларымыз балабан яхшы бір плов азырлачаклар хысмет олса. Уншын бүтін мусафырлер ач халмазлар. Бірінші, үшінші, екінші, үшінші ерні қазанғанлар үшін идеялеріңіз де бар. Емінің бұл тестлерде нетбук, планшет, смартфон ве... Керчектен де бұл ең мирақлысы. Асылында әр елі бір чоқ бала келе, 500-ден 600-ден зияде бала келе. Сізге 60-ы тек кетче. Бөле бір суал үшінді пейда ола. Тек мұны адаптация вақытында да балалар мұны қалла қалмай өле де бақайлар ола. Сонра есе мұны 7-ші сыныпқа келген, 1-ші өле 6-ші, 7-ші, 8-ші сыныпқа келгенде балалар әпірі базылары қала оқыма, базылары секете, өле меселер бар. Мұна насыл өле ола ке бағылар кете? Бұ оқыв меселесінен бағылы, яда енді өле аят меселері пейді ола, ве бұ себептен олар мектепінің ташылайлар. Мұстафа Талебе ола? Чоқсы жидамайлар, чүнкі ана-бабасыз, олар алышмадылар яшамаға, ама керек тұрышмаға. Оқшынен да базы асылажнене олар, ама қорқманыз, ожаларымыз ве талебелер ярдым етерлер әрдайым. Аңлашылды. Сонда Мұстафа енді 11-ші сынып, соңки ел. Әлбет. Сонки айда дұрысы, девлет имтианлары сені беклей. Ве нәтижеде мұна келеджекте кім олмақ істейсін? Нәтижеде мен мұна Қырым Федераль университетіне кірмеге істейм, менеджмент факультетіне. Чүнкі бұн менде келеджек заманын бұл меслегі мен белімен озымында сынарым ве белесем гүзел-гүзел бір... менеджер оларым. Мен өле пікірім бар, сенің гүзей қырым татар тілің бар. Қырым татар тілі ожасы мүмкін олмаға. Яда мұны яныңда отырған кебе инглес тілі ожасы олмақты мүмкін. Неден тілерні сечмейсін? Ама мен документлерін берерім, ама білмейім. Мен тілінен пек істемейм оғын. Яқшы, гуманитарий дегілсін, да, чоқ әлі әсап, аңлашылды. Бұлар әпіс аңлашылды. Ве, асылында, Зарифе Оджа, бөлі бір суалымыз олажақ, сонда мұна талебелеріңіз, мезунларыңыз, не ерлеріні, сетчелерін, насы университетлерде, шынды, білеміз, олар бір чоқ девлетлерде дарға алып кеткенді. Әмде Түркия, әмде Полония, әмде Украина, әмде Белоруссия, білмем, да, бір чоқ башқа девлетлер, ама бұлар әпісі яқын, Америкада да талебелеріңіз бар, бұны білеміз, бұ сыр дегіл, фотосуретлерін Инстаграм, Фейсбукта бақамыз, да, енді көреміз. Русияде де, чеші түрлі шәйірлерде бұлын алар. Ве асында мұна, сізің мезунларыңызны әр бір ерде насыл қабыл етелер? Бетте яқшы қабыл етелер. Базы университетлерде әнді білелер бұ гимназистлар кім олғаны, Қырым гимназиет мезунлары кім олғаны. Чүнке бізім мектебімізде балылары өлін башқа түрлі өгіретелер. Балыларын түшінмеге, өз фикірлерін япмайы өгіретелер. Бетте бұ шынды бұ вақытта пек мұйым, ве өджаларды, университеттеке өджаларды бұны дұялар, ве дады севіп-севіп қабыл етелер. Үншін бұзым өлін, насын дейм, адымыз әнді бар бұл вақытта. Үншін қызмет олса, кечкен мезунларымызны, бұзым келеджек мезунларымыз өлінде яқшы әтіп ішлерлер, чалышырлар қызмет олса. Ама әбетті пек яқшы қабыл етті. Чоқ мезунлар әнді да қайтып келедір бұле бір оджа оларақ. Мектепке оджа олмаға қайталар бұл? Я, қайталар. Бізде шынды ЕСАП оджасы, биология оджасы, инглес тілі оджалары,
Хурм татар тілі оджалар, бұрчоқ мезуларымыз келелер оджа олып. Чүнкі мектепте тек оқымайсын, бұ мектепте сен бұр хоранта озын етапасынды. Үнчін мектепке қайтмая істейсін, ведады, олен ярдым әтмеге істейсін. Мен озым Қазанда олен мектепі бітірдім, ама хурм татар оларақ хурмға қайтып, бұндашынды олен мектепте ешлейм. Ама мен олен түшінмейім, насын, егер бір ерде оғырендің, сен бір шілер алдың өзіне, сон өлін сағ ол дегені кебі, сен келесің, яда оджалық япайсың, яда өлін тәрбие жоғылып чалышысың мектепте. Үншін Қысмет оса Мұстафа да бізге келір. Е, менеджмент нөгірті жек бауында, пек кереклі ола жек керінде сыныфта. Асында, мұна енді бұрчоқ ожаларыңыз қайта, мен бұл мен ұзын ашықламаға істердім. Да, яқшы, бұл мектепінің фельсифесіне аңлаған инсанлар келсе, әлбет, доғыры файдалы ола, олар енді оқығайындар, олар бұны әпсіні білелер, ярдым әтерлер. Аты нені айтмаған мүмкін, мен бірінші ел оқығанда 17 сат инглес тілі тек еді. Демек, мұна ойлы юксек себеде, Мемет Шевкетович айтқаны кібі, 1% істеді, 99% чалышмаға. Енді білмейін, бөлі баз заманлары 99% істеді да олса, ағыр ола екен чалышмаға. Достылар ойлы. Сайқылы ватандашылар, біз мұна шымды мұсафырлерімізден таныш олдық. Сонки суалымыз, әлбетті, бұзым сейіржілерімізге, ватандашыларымызға, егер де істесеніз, мұна бұл камераға бақып, ойлы тілеклеріңізіне айта білесіңіз. Нені тілімеге істейсіз ватандашыларымызға? Реклама мүмкін япмаға. Мектебіміз, егер сіз істесіңіз баланыз, өз ватанының севсін, түшінмеге олсын, тек бір фені бүтін тарафтан развиты олсын дейе, балаларыңызды бізім мектебімізге кетіріңіз, чүнкі бұнда олар оқырларды ве бір хоранта тапарлар. Үншін беклеміз сізін, ярын ачық қапылар күнінде саат 10-да, ве 3-й июнде имтихан вермеге пек-бекледжеміз бұ 6 шерде. Егер бір мәлімат аңламасаныз, бізім сайтымызға кірмеге олысыныз, анда да бұ информацияны тапмай олырсыныз әбетте. Мұстафа мезун олара. Нені айтасын? Мен не пожалел то, что бұл гимназия сечтім, ве оқыдым. Сіз да кіріңіз, қорқманыз. Иншаллах, ерші яқшы олар. Біз дәйір дайым ярдым етеріміз. Гимназияда олсақ, яда олмасақ. Үзел бір мәліматта сөйлеріміз. Иншаллах, ерші яқшы олар. Иншаллах. Жүмлеңізден бәрі-бәрі. Чөк сауыңыз келгеніңіз үшін. Енді үшлеріңізде муафақия тілейміз. Бөлі гүзел тәлебелеріні азырлаңыз. Истидатлы балаларда истидатыны тапыңыз. Ве сізге енді ярын бір чөк инсан келсін. Ве айрыжа июнның үшінде имтиянларға чөк бала келсін. Енді иншаллах үші ел. Чөк сауыңыз келгеніңіз үш Әзіз достылар, мұна бөлі Гүзел Мираклы мұсафырлер бізде болынды асылында. Бұ енді мәліматыны іштіңіз, бәлкімде бөле бір істегіңіз олса, ярын анда ел ала білесіңіз. Бе ұнытманыз, ән бөле бір мектепті оқыған балачықлар бұ ән үнкішав, бәлкімде бізім халқымызың бұтын дүнияға белі еттіжек бір балалардыр. Әбетті, достылар, ненің қадетмеге істердім, арабаңыз олса, арабаңыз нен бара білесіңіз. Айрыжа, Ақ Межитінің западная автостанциясындан, ойлы Бақчы Сарайға, Бақчы Сарайдан әсе танковай көйіне билет алмаға мүмкін. Мүмкін да западная автостанциясынан айры бір танковайге билет алмаға. Йоқ, егер де істесеніз, автостопнен де бара білесіңіз, менде ойлы бір практика бар, мен сізге сон айрыжа аңлатырарым, мәйін сайфелерде месажларыңызды беклейміз. Достылар, яйнымыз девам әте, аз барда гүзел бір ава, ама бұтын күн девамында ойлы гүзел олажақ мұй, йоқ, шымды оғырнежекміз.